Dear students, like into a previous video, we learned about CPU and its components. Okay. Now we will see about the general register organization. ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਛਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਰਜਿਸਟਰਸ ਬੇਸਿਕਲੀ ਆਰ ਯੂਜ਼ਡ ਟੂ ਸਟੋਰ the data into the CPU. Okay, so here we will see a general register organization diagram into which you can see that this R1, R2, R3, R4, R5, R6 and R7, these all are the registers which are stored into the CPU, into which we will store our data. या फिर is तो ਆਪਾਂ डाटा रिट्रीव करांगे. रिट्रीव करना मीन्स डाटा ਨੂੰ ਉਠਾਵਾਂਗੇ and then we will fetch the data into these registers. Fetch means we will store the data into these registers. So एक brief introduction is diagram दी. R1 to R7 are the registers. This is the decoder. Decoder means जो अपने output ਆਊਗੀ ਉਸ ਨੂੰ डिकोड करके ये फर्दर इस रजिस्टर ਦੇ ਵਿੱਚ सेव करूँगा जो ਆਪਾਂ कमांड ਦਿੱਤੀ ਹੋਊਗੀ. This is multiplexer and this is multiplexer B. This is multiplexer A and this is multiplexer B, into which the first register data will be stored and into this the register of the data of second register will be stored. This is A bus and this is B bus. ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਡਾਟਾ ਨੂੰ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਚਾਹੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. So these are the two different buses we will use for two different registers. And here is the output. Output will be performed by this operation. Operation means ਆਪਾਂ multiplication करनी है, addition करनी है, that will be done into this particular area. And then the output will go to the decoder. And then decoder will save the data into that particular register. Suppose if we will talk about that ਅਸੀਂ register 1 ਤੋਂ data ਲੈਣਾ ਹੈ and register 2 ਤੋਂ data retrieve करना है and then we have to store the data into R3. Okay, as ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੀ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ for the complete data compilation into the computer will be done into the binary form, that is in the form of 0 and 1 only. So let us suppose if R1 is equals to 0 0 1 and R2 is equals to 0 1 0 means 1 and 2. R1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਟਾ ਹੈਗਾ 0 0 1 and R2 ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਟਾ ਹੈਗਾ ਜਾਂ 0 1 0. So we will take the data from R1 and that will come into the mux A, multiplexer A, and the data of R2 will come into the mux B, that is multiplexer B. Then this data will move towards the operational form. Operational form, suppose we will see that we will take R1 plus R2 ਅਸੀਂ operation ਕੀ perform करना है, addition ਦਾ, and that will be stored into the register 3. Okay, so R1 ਤੋਂ ਆਪਾਂ data fetch ਕੀਤਾ 0 0 1, that is 1, R2 ਤੋਂ data ਕੀਤਾ 0 1 0, that is 2, and then we will take and will perform the operation addition and we will store the data into the R3. Means into this R3 we will store our rest of the data. Through mux A, here comes 0 0 1, and through mux B, that is through B bus, it will come the data as 0 1 0. What operation we will perform? That is a plus operation. And one thing more, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਆ ਤਿੰਨ ਲਾਈਨਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, 3 arrows are there. Okay, and into this are 3 arrows are there. So we know that the binary digits are usually we are considering is of 3 digits. Okay, so that's why these 3 lines are there. Selection A is what? Selection A ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ? Selection A is equals to 0 0 1 means ਕਿ ਜੋ ਡਾਟਾ ਆਪਾਂ ਰਜਿਸਟਰ 1 ਤੋਂ fetch ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ. Okay, and into selection B is 0 1 0. These 3 lines indicates 0 1 0. Now we have compiled these data into the output. ਅਸੀਂ operational ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਤਾ ਹੈ. Operational ਦੇ ਵਿੱਚ you can see that these are the 5 arrows are there. 5 arrows are there means the maximum capacity of this fetch of this operational unit, that is of ALU, is of 5 bit. But over here we have only 3 digits, so no problem with that. We will add this. If we will add this plus 0 1 0, it will come as 0 1 1.
okay. This thing will be formed, converted into cell D. Cell D is what? Cell da matlab ki hunda selection, okay. Then we have taken the cell D, it will decode the data. Decode the data means as required by the user, because ਤੁਸੀਂ ਇਹ previous classes ਦੇ ਵਿੱਚ study ਕੀਤਾ ਹੋਗਾ, computer won't understand our language, computer ਆਪਣੀ language ਨੂੰ understand ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ, so that's why we have kept here a D, sorry, decoder. Decoder ਕੀ ਆ ਕਿ computer language ਨੂੰ convert ਕਰ ਦੂਗਾ, and this operational that is performed, operational means ਜੋ ਆਪਾਂ addition ਕੀਤੀ ਹੈ, means this data, okay, this will be moved directly into the register 3 and ultimately it will be stored into this register. So this is the hierarchical diagram for the general register organization in computer architecture. In computer architecture. So a basically diagram show ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ how computer work, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ. ਕੰਪਿਊਟਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਕਮਾਂਡ ਦਿੰਦੇ ਆ ਐਡੀਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੀ, ਸਬਟਰੈਕਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੀ, ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਤੋਂ ਡਾਟਾ रिट्रीव करता है. इट रिट्रीव्स द डाटा, ओके, एंड अल्टीमेटली इट स्टोर्स द डाटा. क्योंकि कोई भी आप कैलकुलेशन परफॉर्म करते हैं तो या कोई भी आप चीज़ वो राइट डाउन करते तो अल्टीमेटली वो स्टोर भी होंगी है ना अपने कंप्यूटर के. तो दिस डायग्राम शोज दैट हाउ वी हैव रिट्रीव द डाटा. असी कंप्यूटर्स तो किस हिसाब नाल डाटा रिट्रीव किया, तो हाउ वी हैव स्टोर्ड द डाटा इनटू दिस पर्टिकुलर रजिस्टर. R1 तो डाटा लैके इट कम्स इनटू द दिस मल्टीप्लेक्सर, ओके, and R2 तो डाटा लेके into multiplexer B. This is multiplexer A, this is multiplexer B, okay. मल्टीप्लैक्सर का मतलब की होता है कि वो एक तरीके का मक्स कर देना, कंबाइन कर देना, एंड द कंबाइंड डाटा विल बी फॉरवर्डेड टू द ऑपरेशनल यूनिट ऑफ द CPU. दिस इज OPR इज ऑपरेशनल, SEL मीन्स सिलेक्शन, सिलेक्शन A, सिलेक्शन B, सिलेक्शन A एंड B का जो डाटा सीगा वो फॉरवर्ड किया गया सिलेक्शन D दे विच डिकोड करने वास्ते. Over here you can also see that these are the 3 arrows are there, means it's a 3-bit, okay, and then this data will be stored into this R3 register. Means R1 तो R2 तो जेड़ा आपा डाटा लिया सीगा वो अल्टीमेटली आपा एडिशन करके उससे कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करके we have stored into this R3. एग्जाम्पल के तौर पर आप एडिशन लीए, वी कैन डू द मल्टीप्लीकेशन ऑल्सो, वी कैन डू द डिवीजन ऑल्सो, वी कैन डू द सब्ट्रैक्शन ऑल्सो. सो इनटू दिस बेसिक topic we learned how the data is retrieved from the computer and how the data is stored into the computer or into the CPU. Thank you.